Yr eiliad hir ddisgwyliedig a dweud y lleia. A dyma chi ddau dîm oedd ar drywydd canlyniadau mor wahanol cyn y toriad. Oedd pethau mynd yn ardderchog i Pen-y-bont. Oedd pethau mynd yn ddifrifol i'r Drenewydd. Wel, Callum Roberts ar fenthyg o gei conna ac 2 oed ydy'r bachgen yma. Ac mae hwn yn sy'n byd bach da gan Chris Hughes i gael ei fyny'r tîm. Dwi'n meddwl unwaith eto'n cryfhau'r amddiffyn as di bod mor llygno. Dyma ffori mynd lawr. Os gan y dyfarnwr ddim amheuaeth, mae'n gico'r smotyn. Ac i fod yn deg alla'r dyfarnwr ddim a bod wedi bod mewn gwell safle. Unwaith ti'n cael yr amddiffynwr lle ti isio fo, efo dy fraich, ti wedi droio. Cuddiad y bel, mo'n gorfod tynnu chdi lawr yn y cwrs Cosby. Gwych o chwarae gan yr ymysodwr. Mi sgoriodd Tyrone O'Forin erbyn Pen-y-bont y tymor diwetha. Dyma gyfle i wneud eto. A wyddoch chi be, all y Drenewydd ddim fforddio methu cyfleon felly. Paida, cadw dy ben lawr. Rhedan ar y bach, cadw dy lygad ar y golwr. Mae'n rhy hawdd, rhy agos. Mae Ashley Morris yn cadw y bel allan o'r gol. O'Fori eto, mae'n gweld dipyn o'r chwarae. A mae'n symud nawr yn aros i weld be all Ryston wneud. Ydy'r gwasanaeth yn dda. Mae hwn yn gyfnod bach da! Wel, Fletcher yn agos i esbonio pam bod Chris Hughes i fod awyddus i ddod efo nôl yma i'r Drenewydd. Hanner cyfla ydy. Dwi'n mynd disgwyl hynny, mae'n trio i ddechrau fan hyn, pasio i nôl i fewn i'r cwrs Cosby, ond mae'n just bownsio'n garedig iddo fo ar ei droi chwith, a mae'n just rhyw chwipio'i. Dwi'n mynd pasio i, dwi'n mynd ergi ddim mynd trwy canol o bel, mae'n just ar ochr o bel. Evans di gyd yn dda fan O'Fori! Mae di gyd yn iawn am i wall o'r smotyn. Croesiad y bydde pob un blaenwr yn dymuno i gael. Cyflymder ar y croesiad a'r cyfan o raid o wneud. Oedd i gwiroi mewn i'r hwyd. Mae O'Fori yn just wneud siŵr bod o'n defnyddio'r pwer ar y croesiad a cael y cyffyrddiad lliaf o'i ben, just anwesu hi os ti isio i gornel yr hwyd. Gol wych ganddo. Unwaith eto Fletcher. Mae'n gwneud hynny'n ardderchog yn dydi. O, ar ergyd gan Evans. A falle ydych chi'n teimlo mi ddylai wedi taro'r targed o fanna. So fod i just cyffyrddiad at y gol, mae'r golwr yn gorau symud i ongl wedyn sgymryd yr ergyd ar. Am gymryd y cyffyrddiad bach yna, mae wedi cael yr ongl iddo fo hyn a wneud ti'n anoddach. Mae wedi chwipio dros y gol. Ia, mae'n hanner cyfla yndi. A mi dyla fo wneud y well efo'r safon sy'n ganddo. O'Fori. Dyma fo Evans. Ryston. Arbediad da, sydd ato fo. Ia, sa'ch ti'n disgwyl yn neud yr arbediad bysach. Yn wedig hwn. Ia. Mae'n symud i draed yr sydyn Ryston a mae'n gwybod am oedd hanner llath mae eisio. A mi dyla'r amddiffynwr wybod na i droi dem am mewn ffafro, felly ti'n edrych, oce, dio ddim yn mynd ar ei droi dem, mae'n mynd ar ei troi chwith, twyllo hanner llath. Mae'n jyst ar ei chelder cywir iddo fo wneud yr arbediad. Evans eto. I gymryd y gig gornel, mae hwnna'n well. O, a Sutton gafodd y peniad. Ond i bron a dweud Sutton y byd beth oedd o hwnna. O, ddylai fod i taro'r targed. Fletcher, creu y lle. O, mae hwnna'n hyfryd. Gwaith gwych, a gwyddoch chi be, ar y gair, y dyn da ni fod yn sôn amdano fo. Davies yn sgorio i bedwaredd gol o'r tymor. Y troiad i ddechrau de, wedyn y bel yma gan Fletcher. Allan o'i draed, codi ben. Edrycha, mae'n gwneud y lygad i dod i'r golwr os ti isio. Ond mae James Davies ydi mynd i fewn i ddechrau, wedyn mae'n tynnu nôl o rhyw ysgwyr yr amddiffynwr, a wedyn mae o'n rhedag i mewn amseru yn berffaith, lle mae o'n rhedag ymlaen at y bel i benio hwnna nôl lle mae'n dod i, a mae'n un hawdd iddo fo.
Oedd y gêm heno, oedd ni jyst angen 3 pwynt. Dyn ni'n gwybod oedd y gêm cyntaf ni wedi dechrau ddim digon da, a dyn ni ddim eisiau bod yn y 2 isa, ond heno dwi'n meddwl dda ni dangos dyn ni gallu chwarae, a dwi'n meddwl ni'n heiddi 3 pwynt. I didn't think we produced a lot in the game, a lot of quality. I thought they were a little bit better than us all over the pitch. I wouldn't have said there was much in the game, but they just that little bit better, always that little bit further in front. And obviously they produced a bit of quality for their goals. So I'm not worried about it, because for some of the players I've got to have off days was strange for so many to have off days with the ball. They're a great bunch and the quality is there. We've got 16 games left. We're on our halfway point of the season now. There's a lot of football to be played. That's a good win against a good team. I know we haven't played for 11 weeks, but they're on the verge of the top 6 and doing probably what we've done over the last 6-7 years at our club here in terms of getting in that top 6. But I thought we were really good tonight. And yes, they might say it's an off night, but I don't think they were ever in the game really. I don't think they've created any chances. And we're just pleased we got the second goal when we did, because when you're 1-0 and you're hanging on, you haven't killed the game off. We killed the game off, and then we could have scored a couple more. But look, really pleased. Everything about us was good, and we looked a good team tonight.